Alishoni lingenato tinzabatalo kanti nalamuhla tiqubuka bukhoma ebukhulukhaya wetinzabathe SABC Auckland Park eJozi lishonile mbukeli wemukelekile nati lethamba empilo. We must oppose the interdict application purely on legal grounds. There should not be any kind of disturbance to this process. Tinhlangano tete politiki letiyingcenye yelikomiti lelibuke kugudluta mengameli esikhundleni sakhe tiphawulile ngesicelo samengameli Cyril Ramaphosa sekumisa kuhlala kwaleli komiti. The commission calls on every voter to update their details, especially the address. IEC inguse takhamuti takuleli ukuthi tiphume ngeluthi lwato tiyobhalisela kuvota kulembela sonto. IMK Party seyiqoshe Duduzile Zuma Sambudla naNhlamulo Ndlela lababili basolwa ngekudala iluqhekeko ngekhathi kwalenhlangano kungcolisa ligama layo kungahloniphi umthethosisekelo nebaholi bayo. Loku kuvetwe ngulenhlangano lamuhla nayikhuluma nebetindzaba eJozi ngemva kwemhlangano webaholi bayo itolo ebusuku. Umholi walenhlangano Jacob Zuma beka ingcenye yalomhlangano lothethe isinqumo sekuxosha lababili. Zuma Sambudla beka lilunga lalenhlangano eParliament kusukela nga2024 kuthi made kube ngumnyaka lophelile lapho asule khona. Tinhlangano tete politiki letiyingcenye yelikomiti lelibuke kugudluta mengameli esikhundleni sakhe tiphawulile ngesicelo samengameli Cyril Ramaphosa sekumisa kuhlala kwaleli komiti. Tinhlangano iMK Party neEFF tiphumele ebaleni daveta ukuthi ke athambisane nalesicelo samengameli lasifake enkantolo lephakeme. Tithi leli komiti kufuthi lihlale ngekulandzela umyalo wenkantolo yemthetfosisekelo. IParliament yatiswa ngalwesihlanu lokuthi mengameli ufuna kumisa kuchubeka kwemsebenzi lekomiti lelibuye kugudluta mengameli esikhundleni sakhe kulandzela umbiko wanga2022 lo watfola ukuthi kukhona mengameli kumele akuphendvule. Lilunga leParliament lenhlangano MKP John Hlophe lithi inhlangano yakhe inelithemba lokuthi isicelo samengameli side sisindvo lapho ligcizelele khona ukuthi lokuphikisana lesicelo samengameli bakwenda ngekulandzela umthetho. We must oppose the interdict application purely on legal grounds. I am convinced that the president stands absolutely no chance in law at all, purely on legal grounds. Kusenjalo umholi weEFF Julius Malema uvete bomcwa benkantolo lemthetfosisekelo lapho athe khona iParliament inemsebenzi wokuchubeka netinhlelo zokukhipha mengameli esikhundleni sakhe ngaphandle kwekuphazamiseka. Lokuhamba embilana ngombuto wekuthi ingabe isicelo samengameli lasendile kumele simise umsebenzi weParliament noma emalunga eParliament kumele achubeke embili nemsebenzi wawo alandzele tiphumo tenkantolo lemthetfosisekelo. The emphasis of the Constitutional Court was very clear that this must proceed and there should not be any kind of disturbance to this process. Kusenjalo inhlangano yeATM ifake amaphepha enkantolo lephakeme yaseNtshona Kapa lapho iphikisana khona nesicelo samengameli sekumisa kuhlala kwaleli komiti. Lisekela lamengameli Paul Mashatile liphendvula imibuto lamuhla eParliament. Abutwa ngenzima ledlalwa nguhulumende kushushisa bantfu labasolwa ngenkohlakalo kuhulumende. Mashatile utheke tinhlaka temtsetfo letehlukene besolo tibopha labo labasolwa ngenkohlakalo nalobunye bugebengu. Uncome nemsebenzi lowentiwa liCommissioner lamadlanga kuveta lobunye bugebengu. Units in the police, SAPS, are not new. They've been set up previously, they have been operating, and members of the force and of the service, there are many who have been charged long before the Madlanga Commission. But what the Madlanga Commission has done is to ensure that it brings out more and more that we may not have seen before. Mashatile uthi inhloso yahulumende kuqinisekisa ukuthi kukhishwa bonke bantfu labangcolile embutfweni wamaphoyisa kude lo mbutfo ukhone kulwisana nebugebengu ngaphandle ke kwengenelela kwebantfu. Cleaning up. We are cleaning up the service. We are going to ensure that we take out rotten potatoes from the bag and ensure that
credible men and women of integrity should be brought in, will be brought in to ensure that they can deal with this serious work of the nation, to ensure that our people are safe wherever they are, to ensure that criminality is dealt with wherever it rises its ugly head. Lelisekela lamengameli liqonise bantfu labasha ukuthi basukume kulempela sonto bayobhalisela kuvota. Mengameli Cyril Ramaphosa wethule ngalokusemthethweni umkhankaso lobitwa nge-Milestones of Freedom e-Unions Buildings eTshwane lamuhla. Lo mkhankaso wavelonke uhlose ukukhumbula nekuhlonipha inzima lehanjwe nguleli ngaphasi kwahulumende wenzandvo yelunyenti netuluke kwaloko okuqiniswe netinhlelo tekuphakela tidzingo nqandi nelubumbano emimangweni. Lo mkhankaso utawuholwa ngaphasi kwesiqubulo lesithi-ke Honoring the Past, Delivering the Future. Kulombungato mengameli utsinze itinhlangothi etahlukene litholele ekutheni live ligcine lifinyelele entsandvweni elinyenti. Kulokunye ubale inzima leyadlala bomaka ngeminyaka wa-1956 ngesikhathi baphethe tinkhwana tincwadzi tikhalo kuyotethula Union Buildings kundvunankhulu waleso sikhathi J.G. Strado. 20,000 mothers of our nation from every color and creed and religion converged to demand an end to the injustice and discrimination that the apartheid system had imposed on them. Njengoba solo sikuyo inyanga yalabasha mengameli uvete kuhlomla kwensha lelibanga leselihanjiwe solo kuphethe uhulumende wentsandvo elinyenti. For our young people, we have made school accessible to more children than ever before. Umhlaba ke ubuyisa sithundi futhi umuntu udvele ungwalapho ukhona khona ngalokuphelele. We have made progress in returning land to the original owners through our land restitution process. Mengameli uthi nobe kungiyentile kubonakala sekwendiwe kulomgamo kepha uthi hulumende utibophelele ekuqinisekisa ukuthi lokho lokusasele kusikwendiwe vele kugcina kwendiwe. It is a recommitment on our part. It calls on us to work hard and to ensure that the work that remains is work that must be done. Imikhankaso lefana lenaye kubuka inzima lesihanjiwe solo kwangena insandvo elinyenti yenta bulula ekutheni kuhlelelwe likusasa. Ikhomishana yelukhetfo kuleli IEC yende lubito lwekuthi bonke labalungele kuvota babhalise njengoba-ke kuvulwa kubhaliselwa kuvota ngemgcibelo nangelisonto. Akhuluma nebetindzaba eCenturion eGauteng Sayima Mabolo lo school se-IEC uthi-ke ayidzingeki incwadzi yekuqinisekisa likheli uma-ke ubhalisela kuvota kepha ifuneka esiteshini la utawuvotela khona. Njengoba sekusele tinyanga nje letimbalwa ukuthi kucale kuvota, i-IEC ithi konke kume ngemumo. Sikhulu sale khomishana Sayima Mabolo sincuse bavoti ukuthi baqinisekise ukuthi basebenzisa imininingwane lefanele uma babhalisela kuvota. The commission calls on every voter to update their details, especially the address, as this will place them on the correct segment of the voter's roll. Therefore, the voter registration weekend offers an opportunity to ensure that voters' details are accurately captured. Kubeke kwacaca ukuthi umuntu losebenzisa imininingwane lengasiyo utawubukana nesandla semthetho. Incorrect information in order to register in wards and participating in election in wards where voters are not registered is a criminal offense, and if people are found to have done that, they open themselves to prosecution. Sela kuvota titawube tivulwe tonke velonke kusukela ngensimbi yesiphohlongo ekseni kuya ensimbini yesihlanu entsambama. Wemukelekile mbukele esigabeni sesibili setindzaba mawucetsa ngena ukhethe kahle kusekhona hlala nathi. Tiyatfolakala futhi etinkundleni tekuxhumana ngikuthi SABC tindzaba ku Facebook, X, TikTok na ku SABC Plus. Emaphoyisa emkhandlu wamasipala weJozi athole bantfu labathengisa kudla lokuphelelwa isikhathi enkabeni yaleli dolobha.
Labantu batfolwe ukuthi bashintsha emalanga lakhomba ukuthi lokudla kuphelelwe isikhathi bafake emalanga lamasha kude kuthengiswe kabusha kutfolwe emayogathi nemajuice kulesakhiwo kanti amaphoyisa lo masipalathi luphenyo luvete ukuthi labantu bebasebenzisa ema chemicals kushintsha emalanga lekonakala ngako lokudla. Discovered a stash of cut electrical cables on the very same premises. This is highly suspected to be stolen municipal infrastructure, the exact kind of theft that plunges our city into darkness and disrupts daily life for thousands of law-abiding citizens. While the suspects managed to flee, JMPD Chief of Police Commissioner Patrick Jaka has visited the site and made it clear that this investigation is far from over. We are maintaining a strong presence in the area and working closely with health inspectors and other law enforcement agencies to track down the perpetrators and property owners. Kanzike kutemidlalo insatheli ye SABC Thabo Mbuyane ikanikise khona la eJozi buka kabandi nebalandzeli umdlalo webafana bafana neCzechia Republic lotawuqala ke ngensimbi yesifupha. Mbuyane ingabe ke bathini balandzeli ngalomdlalo walamuhla? Angivusele Rebecca ngiphinze ngivukele nakumbukele ekhaya ngivusele nakumbukele ekhaya Rebecca ngikhuluma nawe nje ebukhoma ngisemi Riversense lapho ke kuhlangene bathanzi nebalandzeli belibhola letinyawo bete ke kutobuka umdlalo bafana lapho ithola khona iTunis neCzech Republic lo mdlalo lona ke ngumdlalo lindzele ngemehlo labovu athe ke Rebecca angihambi kodwa nginebalandzeli lana lebete ngebunyindi bawo kutocheka ukuthi uhamba njani kulo mdlalo bafuna ukuthi bonana ngokwabo ukuthi ibafana itawuhamba ifike ephi athe ke angithathele thuba ngibona ukuthi ukhulume nasi SABC ngabe yini lefisa ukuyibona kulo mdlalo? I'm just expecting like the players to play cool, to be smart, and then like to absorb everything that is that is happening in the ground. They must not panic. They must play cool as always, like the way they are playing. Thank you. Kulelinye ke nginalomunye futhi ke umbukeli mfowethu ngithatha lesithuba ngibuke ukuthi ukhulume nasi SABC. Ingabe wena kulenzela ukuthi ibafana bafana ihlule Mexico u expect ukuthi coach yintilo la ngathi tshintsha kulo mdlalo lo? Kanjani futhi what I'm expecting ukuthi singadlali njengoba sidlala ku Mexico la we two reserve we must just come up and grab the game with a scruff of the neck and I'm hoping ukuthi uzofaka ama attacking players ukuthi sikhona ukattacka sikhona ukuthola a first goal sikhona ukuzinza so that sizoba settled sikhona ukwina umdlalo. Ibafana bafana emidlalweni lo engcile bayiguqise nga2 ecanzeni kulo mdlalo esiyakuwo ubona ukuthi utawuhamba njani? Namhlanje siyawina so kora qala aswina Police and then so uthatha umdlalo ngo2-1 sharp. And then ngiphinze ngibuye kuwe ke score prediction. My score prediction is only like maybe 3-1. You see, from South Africa 3 and then 1 from the other teams. Qaba usimbona abantu shaya amagoli. Obvious, umfuke khona, Police khona, umremu khona, the Pirates ones always. Asibonga kakhulu ke udivele ke labo ke bekubalandzeli belibhola letinyawo labahlangane la eMidrand bete kutobuka ke lethamba embili kulomdlalo ukuthi utawuhamba njani njengoba ke ibafana bafana ngumdlalo lekufute iwina noma ngabe kwente kanti Rebecca angisele letinzambe ngibisele kuwe studio. Sibonga kakhulu kuwe Otis. Sikubutile mbukeli ukuthi ingabe ngutiphi tinguquko lofisa ukuthi bona lamuhla ibafana bafana nayitfolana etulo neCzechia Republic umbono wakho uyalandzela. Mina tinguquko engicabanga namhlanje zingaba khona ukubona coach wethu achinje sonke lescheme lesibekasifake last time. Nginalo ithemba namhlanje ukuthi sizokwazi ukuthi sinqobe kodwa kulele kumqeqeshi ukuthi angafaka ama-defender amaningi. Bengafisa ukuthi namhlanje ekwenze inguquko nje ezincane eqala ngo-Police efake umfuke ngongeze ukuthi ngaphela first 20 minutes sekhona amagoli amabili esingawubona. Uma bafana njengayika ukudefenda igame nje esaqala ngiyacabanga ukuthi ke bangayiqhuba nje igame. Lona ngumbono wembukeli iSABC ete yetfeswa ukuthi phendvulela ngawo. Asesibambe N4 sive ukuthi Sindisiwe Mlangeni usiphathele tiphi kulethamba embili kulephuma embiteni kuligwalagwala FM. Sindisiwe.
Angithathe ngatotota imbili Rebecca ngibingelelo umbukele ekhaya ngisho ukuthi namuhla ehlelweni sabe sixoxisana naye umphathiswa welitiko lekuphepha kwemphakathi JK Masia sibuka naye indzaba yeliphakelo imali yelitiko lakhe leminyaka wa 2026 kuya kumnyaka wa 2027 lekalifule namuhla kushamthetho sakulesifundza eMpumalanga sawuphinze sixoxisane nayo inzatheli yethu uMduduzi kaNdlovu nganango umdlalo webafana bafana kanye nelive lase Czech Republic. Ngithathe tinzambo ngitibuyisele egoleni. Sibonge sindisiwe kanti-ke tiyaguqa talamuhla asiphinze sihlangane kusasa ngesikhathi lesetayilekile nagabanca insimbi yesihlanu letelama leti tingensimbi yesikhombisa ngesixhosa ungaphuthelwa simo selitulu nanto zakhe emathebula ngemva kwetitolo inzambama akube ngulenhle ngwane. Sikubingelele sikwamukele kunasi isimo selitulu kusihla namuhla ngwanele umusha nguhle kugcwala umlomo ukuthi mahle kakhulu ke mathuba emvuli kakhulukati etfundzeni letsempumalanga yiliva ngwala lomuhle kanti ke mabuka cishe ke la ikakhulukati engabene live likhombisa ke kumbonya ngemafu kanti ke labo labayobukela umdlalo wanamuhla bayobukela ke ngalokukhululeka ngwala lomuhle ikakhulukati etfundzeni letseligwine live njengoba lapha kuye ke la 30% lamathuba emvula kanti ke ukhona nalomoya lokhombisa ke la kungena phakathi ngwala lomuhle kanti ke la uma sichubeka sikubukela naselangeni lakusasa lichubeke njalo ke kumbonya ngemafu ikakhulukati mabuka ke la engabene live ngwala lomuhle kanti ke ikhona lemvula lapha ku 30% etfundzeni letseligwine live ngwala lomuhle kanti ke ikhona nalenkungu lekhombisa ke kasa phasi kanti ke mawunyukeli kakhulukati ngale ke kubo Northern Cape ngwala lomuhle asisekhona lawo ke mathuba emvula nakuleto ndzawo letoko ngwala lomuhle kanti ke uma sikubukela ke la emazinga ekushisa kutseme njani kakhulukati elangeni elakusasa masibuka ke la tindzawo letifana nabo Pretoria lapha kuye ke la 19 lipholile leto ndzawo letoko wehlele kubo Johannesburg na 16 kanjalo naseFernageni bo Carletonville lapha kuye ke la 18 kuyobe kubanza ke ekseni eSprings ngwala lomuhle nga 7 kepha ke liphole ngesikhathi tanzambama ngaye ke la 16 ngwala lomuhle kanti ke sifunza iLimpopo tindzawo letifana nabo Musina lapha ku 23 kanti ke Thoyando 21 eGiyani wehlele kuPhalabura nakhona likhombisa ke la kuphola ngaye 21 kanti ke mabuka ndzawo letifana ke la nabo Mokopane ngwala lomuhle lipholile nakuleto ndzawo letoko kanjalo nabo Thabazimbi ngwala lomuhle kanti ke sifunza iMpumalanga ndzawo letifana ke la nabo Mashishini lapha ku 15 wehlele Carolina nga 12 kanti ke Mbombela lipholile nga 16 njengoba sikhombisa kuba nemvudlana naso sifunza ikakhulukati indzawo letifana ke la nabo Sikhukhuza nga 22 kanti ke nakhona lipholile kubomkhondo ngwala lomuhle ngaye ke la 16 wehlele kubo Standerton esekunda lapha kuye ke la 13 ngwala lomuhle kanti ke kwaZulu Natal indzawo letifana nabo Vryheid lapha ku 17 likhombisa ke kuphola nabo Nambitsi nga 18 kepha ke kobe kubanza ke kuseni nga 5 kepha ke Kokstad nakhona liyabe lipholile ngwala lomuhle mabuwa bo Port Shepstone nakubo Durban unyukela kubo Richards Bay ngwala lomuhle likhombisa ke la kuphola kuleto tindzawo letoko ngwala lomuhle kanti ke la eEastern Cape indzawo letifana nabo Malitswa lapha ku 16 kepha ke kobe kubanza ke kuseni ngaye ke la 2 kanti ke eMthatha 16 nakhona ku Composite lapha kuye ke la 19 eqonqa emakhanda lapha ku 16 wehlele kubogcebeka ngwala lomuhle lipholile kuleto ndzawo letoko njengoba lesinye sifunza lesikhombisa kuba nemvula ekakhulukati indzawo letseligwini nelwandle ngwala lomuhle kanti ke elangeni lakusasa Western Cape indzawo letifana nabo Friend Ndalele ashisa nga 30 wehlele kuboghleni Williams lipholile nobe ke lifuthumela nga 29 kanti ke la eBeefort West ngwala lomuhle lapha kuye ke la 17 kanti ke masibuka ke la ekakhulukati sifunza nobe ke Northern Cape lapha ku 23 kanti ke Canova City nobe ke Canovan lapha ku 20 kanti ke nobe ke Calvin lapha ku 21 mabuwa bo Sutherland kuyabanza ke kuseni kuleto ndzawo letoko ngwala lomuhle kanti ke la esifunza ke Free State indzawo letifana nabo Bothaville lapha ku 19 eVelcom lapha ku 19 nakhona ke wehlele ke kubo Harep Dam ngwala lomuhle ngaye ke la 16 ngwala lomuhle kanti ke la esifunza ke iNorth West mabuka ndzawo letifana nabo Tosca lapha ku 20 kubo Vryburg wehlele kubo Tawo ngwala lomuhle angisho ngithi kungakobe nguphathele kona busuka bube ngilobuhle malangeni lamahle.